Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi alhamdulillah, acá gorom bála asó fottí zon. Toi incállah mui bála asóm onorá tarár dua loiya. Toi onorá tarár duar borhote Allaye rahámot goijjé dé, toi bídiyo loi onorá tarár sámne toi Allaye YouTube or maze házir óiba de incállah. Toi ar hás gorí toi incállah gelle haliya part 8, ancto lombor part or bídiyo toi tulá giyé incállah. Toi aziya tulá zaibou de part 9, zibá niki grade 3 reader to class 2 niya, dui kelasor kitab zibá asé, íbattún. Toi baade ancto lomboror part or bídiyo tulá giyíl. Toi aijja no lomboror part uçíbo incállah. Hái dua goijjum incállah, fottí zone diyan diyum, amol goijjum, toi lela goijjum bec bec. Toi onorá tará te ar zodi toi hotá sebok cúru no goríbar agottí onorá tarár ekkán request, ar zitará niki YouTube or maze noya member óiyo, toi subscriber mani no bono, toi incállah YouTube channel or maze noya ói táile toi subscribe fán gorí diba, morot goríba, toi bell icon ore sibi diba, toi ar bec bec gorí ore hono like gorá no foribo, toi ekka share gorí diba, kala añárar Rohingya bái ókkol duna kuna bekuna beggúla fottí zon, fottí mikká asé dé hé hísabe. Toi ar zasé añárar Rohingya koum hoó de íba bicí elómor maze hom de híyanolla, toi elóm hásil no goré de kala añárar decór maze bicí dukké dukké din zagói de híyanolla buli ore wa. Toi híyanolla buli ore duniya kuna bekuna zedún añárar Rohingya asé fottí zonore toi endilla fuañijja aijja egana guccí endilla bái ókkol osin foriso manúic ókkol endilla zasé share gorí diba incállah. Fottí mikká share gorí diba diniya. Toi onorá tarár híyan de request. Toi incállah, toi bídiyo re cúndor gorí bec bec gorí saiba, lela goríba, amol goríba, fúniba, diyan diyóre. Toi hár cúkuriya, hotáre lamba no hoiyóre sare sebokor torof zai. Let's get started. Toi alhamdulillah, sebokor torof de ailam. Toi aijja saiyum de lesson 19. Toi 19 lomboror sebok, how many? Toi ere maze liki diye de how many liki diye, lofzo uggwá goli giyói, en uggwá goli giyói. Toi question, how many goni fare de, countable noun de uncountable noun. Mani goni fare de siz de nam ókkol, goni no fare de siz de nam ókkol. Toi how many ibá loi asé goni fare de sizolla buli ore countable noun. Toi goni fare de sizolla buli ore use gora za. Zibá niki many zagar maze zodi much aito, toi goni no fare de sizolla buli use gora za. Toi añára sai na hotáre lamba no hoi, tolmikká asé de híndar kitabor maze sebokor torof zaiyóre hoóat sai cúru gorí. Toi añára ehón saiyum de iín óilde dot, iín óilde cross, ibá óilde tick, iín óilde shoes, iín óilde but, sai na. Bormikká tuli añára. Toi ehón saiyum de ek lomboror maze how many shoes are there? Toi hér maze how many, hodún, shoes, zuta, are there, hér maze. Hér maze zuta howan, zuta hodún, zuta howan héen gorí fusár goijjé de. Toi there are four shoes, mani hér maze sairgán zuta. Héen gorí ehón gambar maze dehilam de híin ine zuta ya. Toi dui lomboror maze how many cross are there? How many cross are there? Toi hér maze how many, hodún, hoto, cross, mani zindilla niki hara, hara honnúa, iínore hoó de niya. Toi hara ibáre cross buli hoó no, hari de de ibáre ya. Toi foila dot hoi de iínore ya gurgulla ibáre dot hoi de ya no. Toi héen goille how many cross are there? Toi hér maze mani hara howa, héen gorí fusár goijjé, hara howa héen gorí fusár goijjé. Toi juab de de, there are 21 cross. Mani here, mani 21 mani 21 hara asé, héndilla hoiyóre juab diye. Toi tin lombor maze how many trees are there? Toi how many, howa, hoto, trees, gas, are there, hér maze. Toi hér maze gas howa asé héen gorí fusár lagi no, sual goijjé de no. Toi juab de de, there are two trees, mani hér maze duwa gas héen gorí juab diye. Sair lombor maze how many dot are there? Toi hér maze dot howa asé, dot hoto héen gorí fusár goijjé, dot mani gurgulla uni niya dahailam diye. Toi juab de de, there are 25 dots, mani hér maze 35, mani 35, 35, 30 mani 30, 5 mani fañssúa, 35 dots, mani gurgulla, gurgulla asé héen gorí de no. Fañs lombor maze how many birds are there? Toi howa faik asé, hér maze howa faik asé, héen gorí fusár goijjé. Juab de de, there are three birds, mane hér maze tinnúa faik, en hoiyé no. Toi ekkán gorí uore mikká tuli. Toi ebela asé, 6 lombor maze saiyum de, how many ticks are there? Hér maze tick howa asé? Fusár goijjé, there are 12 ticks, mane hér maze 12wa tick asé, en hoiyé de. Tick mane mere de íba niwa. Toi ehón saiyum de, sai na ehón, hér maze. Toi ehón saiyum de ér maze 20, 20 lombor maze. Toi 20, 20 hoóde 20, 20, 21 hoóde 21, 22, 23, 24, 25, 26. Toi 26, 27, 28, 29, 29, 30, 31, 30, 41, 51, toi eriya, 31 mani 35 ore buli hoó, 41 mani 41 ore buli hoó, 51, toi 51 ore buli hoó, 61, 61, 71, 71, 81, toi 81, 91, 91, toi ér maze likké de bela 100, 100 en goddé no, 100, 100 ore buli hoó, 100 likí diyé, 100, oke? Toi bare sai na híndilla aniya no? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, híndilla ini A, B, C, D, Y, Z, Z asé likí diyé niya. Toi añára ehón ere saiyum de. How many letters are there in the alphabet? Mani alphabet hoóde húrufore, toi lofzo húrufore buli hoó. How many letters, hoto letter, hodún letter asé de, are there, hér maze, in the alphabet? Mani A B C D lofzor maze howa, A B C D lofzo howa asé hén goiyóre fusár goijjé de yián, húruf howa asé fusár goijjé de yián. There are 26, mani 26wa lofzo. A B C D hoóde 26wa lofzo. Ibá kissú kissú tura tura gorí fonná goijjé de, taim maze añáráre fusár goijjé iskulor maze, no? Kissú kissú foñjja ókkole hoóde A B C D maze, hoóde ehón de fonná de forór, fañs kelas, só kelas, háñt kelas, añcto kelas, no kelas forór. Toi fonná forór de hér maze ehón tui A B C D maze lofzo howa asé, tui hoibar ne húruf howa asé, hoibar ne A B C D lofzo howa, héngori fusár gorówa. Héngole kissú kissú báiyain de héndilla añárar zobanor maze, ki buijjó hé mui udda niya, añí udda niya. Toi héngole kissú kissú báiyain de fonná fori zagói de A B C D lofzo howa asé udda niya, hoi no fare. Héndilla hoóde manúic asé niya. Añí hér bútotti mui asóm. Toi mui honó zani no, toi mui yó héndilla no zani yar bútotti. Toi héngole, toi héndilla bútore mor udda fusár goijjé de mui juab di no farom. Héndilla. Toi bade, yá yó héndilla ani, ibá sual híba aniya. Toi, how many letters are there in the alphabet? Mani A B C D lofzo asé de, húruf asé de, hítar bútottún howa lofzo asé, héngori fusár goijjé de. Lofzo howa, húruf howa, fusár goijjé de, no? Toi héngole, there are 26, mani A B C D lofzo óilde 26wa lofzo, 26wa húruf asé, héngori de, no? Sai bela, read aloud, doñr doñr gorí fori. Toi bade, tick mani bolire buli hoó, tin mani siyonore buli hoó, three mani tase tinore buli hoó, 30 mani tase 30ore buli hoó. Toi bade mouth hoóde uñtore, galore buli hoó, teeth, tooth hoóde datore buli hoó, no? Oggwá datore buli hoó, tooth. Diya dat ókkolore buli hoó, sorry. Tooth mani dat ókkolore, teeth mani oggwá datore buli hoó de, no? Uor mikká tuli na añára sai na. Toi añára bela hé yián di saiyum de exercise, copy the numbers. Mani nombor copy goró, toi jaise ki and ar jaise write their spellings. Mani hér maze spelling goró, itarare spelling goró, toi beside, beside, mani dakottún, them, hítarar dakottún, hon dakottún, ere lombor ókkol asé diya, toi hítarar dakottún guriyóre, mani ki goró, spelling goró, mani fori fori boi giya gori do. In your exercise book, mani tuáñr kitabor maze niya, kitabottú loiyóre. Engori de, no? Sai ere mani 20, 20 re ki goró? Spelling gorí añára 20 re ki gorí? Lofzo loi. 20 buli hoiyóre likí lofzo loi leká foribó. Toi 21, ere 21 zendilla asé, endilla bono. Toi 28, toi añára 28 óile 28, añára ere 28 buli hoiyóre lofzo loi likí dito hoó de, letters loi. Huruf loi likí dito hoó de no, 28 engori likí dito hoó de. 42, 53, toi 63, 66, 79, toi 81 iín dase likíto hoódde ore zindila, ere zindila leká asé yá, añára ere sailam de yá, ere zindila niki ere leká asé yá, lofzó loi, toi ere yó dase lombor loi leká asé, ere lofzó loi leká asé. Índila uçí añára ere likíto hoódde no. Ittí sai saire añára ere likí ore borai di farir no. Toi ere maze onora añára beggúne fottí zone borai di farir no. Toi añára yián di ekkán uçí sai yá. Ere aiccé yá. Toi count, toi count mani gone de híbar buli hoó, count and just write the sentence in your exercise book, filling in the blank missing word. Mani endilla giya ókkole dase sentence ókkole, toi gase añára ere filling gori borai dito hoódde niya no. Sai ek lombor zindila mesal asé sai. How many boys, hodún fuain, hoto fuain are there in your class? Mani tuáñr kelasor bútore, tuáñr kelasor maze howá fuain asé, howá morotfua asé, howá morotfua, howá fuain asé, héen gorí fusár goijjé de no. Toi íba añára sailé there are, there are yátoba toi two boys, three boys. Toi yián di golle maze tuñí 100 hoilé di faror, duizon hoilé di faror, buzó né? Toi zeto zon mone hoó héto zon di faror, buzó né? Toi golle maze tuáñttú mone hoó de di fariba, ba ekottí bara beci zetún mone ek dine fariba. One boy héen dine, kiyólla ere boys hoódde fuain ókkol beci aigiyói, beci plural, beci aigiyói no? Toi etolla yiáñttú añára ere one héen gorí di no faijjum, one ottú bara two, three, 100, 1 lak di fariba. Okay? Toi bade number 2, dui lombor maze, toi how many, añárattú yián di how many diya foribo, how many girls are, añárattú yián di are diya foribo golle maze, toi how many girls are in your class? Toi añárattú seraf golle maze diya foribo de yián di many diya foribo, yián di are diya foribo no? Toi girls hoódde maiyafuain beci de, beci lla buli are use gora za, is no. Okay? Toi how many girls are in your class? Mani tuáñr kelasor maze, tuñí só kelasot foror, 10 kelasot foror, no kelasot foror. Tuáñr kelasor maze howá maiyafua asé, héen gorí fusár goijjé de no? Toi juab dite, toi there are, there are, toi añárattú yián di likí diya foribo de, there are, dase, mani six boys, there are six boys, héen gorí diya foribo no? Six boys. Añárattú yián di zedún, añárattú yián di there are, yián di there diya foribo, ere are lekká asé, six girls héen gorí likí diya foribo, girl to, toi íba maiyafua to, six girls héen gorí likí diya foribo añárattú. Só óile só, 21 óile 21, toi 15 óile 15, 15 endilla mani 50, toi likí diba de niya no? Toi ar tin lombor maze saiyum de, añára how many pages, how, golle maze how many, fore yián di diya golla ibá maze how many diya foribo, pages mani fata, hodún fata, hoto fata are in this book, mani yián di are diya foribo, kiyólla pages, beci de fata ókkol de tolla are in this book, mani e tuáñr e kitab ibát, e kitabor maze hoto fata asé, hodún fata asé, héen gorí fusár goijjé de. Toi tuáñttú yián di juab diya foribo de, there are 50 pages, héen gorí diya foribo fore no? There are 50 pages in this book. Héndilla gorí ore yián di likí di faribo no, golle maze. Toi ar sair lombor maze saiyum de how many, yián di golle maze how many children are children. Children mani fuain sáboin ókkol, fuain ókkol beci gura gura fuain ókkol. Zodi child hoódde ziyán di niki R E N zodi no aile, toi zase sese C H I L D, child hoóde uggúa fua, uggúa gura fuare buli hoó, uggúa. Toi children hoóde gura fuain ókkolore buli hoó no. How many children are in your class? Mani tuáñr kelasor maze howá gura fuain asé, héen gorí de no? Howá gura fuain sáboin ókkol asé, héen gorí fusár goijjé de. Tuáñttú yián di diya foille, there are There are childrens, ki diya foribo de, there are, oh, there are zase four, zase four childrens, mane four children, mane sair zon óile sair zon. There are four children, hítara sair zon asé. sair zon asé. Toi ítara óile, mani 10 zon óile, there are 10 children, mani 10 children. Toi héndilla gorí gorí hoó foribó de ín añárattú no. Toi añárattú, yiántu ki diya foribó de, there are 10 children, 10 zon óile 10 zon, 20 zon óile 20 zon, 20 children. Héndilla gorí lekí diya foribó, uore fura sak. There are, hítara, 10 children, 20 children, 50 children, 50 zon foin asé, gura foin. Héen gorí lekí diya foribó yiántu no. Toi héndilla gorí añára goillé ma bora diya foribó. Sai, ehón saiyum de lesson 20, mani 20 lombor sobok. This, this mani in. This mani inore buli hoó. Toi this hoó de, tuáñr ehón hayat dáke, tuáñr miyónge miyónge, tuáñr dainge bange fise dáke miyónge dure no, dáke bicí sizore use gora za, bicí. Dáke óile dáke, this hoó de ekore no buzá, homore no buzá, becore buzá, bec sizore buzabo no. Toi yá becore buzá. Toi hom, toi dure óile those, dure, dure siz óile dure deháite orewa, héen goitté those. Toi ere yá, yiánor maze yá, héen goillé this, in bicí sizore yá. Zodi dure óile ekkán sizore, hom sizore óile that héen goibó, toi that is héen goibó. Zodi zaha tuáñr dáke óile, dure no dáke óile, ekkán siz hom sizore this héen goibó. This mani THIS, this. Toi ibá THESE, these ibáre bicílla buli use gora za, no? Sai añára ebela, toi yián de buzí faillám. Toi ek lombor maze, toi mailua sobe ere duwa ki loi tuiye, toi ar ere san ki hodún loi tuiye. Añára ere sebe foille hoi fari diniya. These are cups. Toi in hodún sar fiyala, and these are plate. Ar in hodún sinir san, plate. Okay? Toi ar de asé dui lombor maze, these are hands. In hodún kuñri kura. In hodún kuñri kura, kiyólla ibar átor bogalor maze asé de no? Toi bongon maze asé ba. Etolla dáke de etolla this, ar bicí de etolla kura duwa, gottí bara duwa de etolla. Toi and, ar ze asé, these are ducks. Ar in hodún háñs. Tin lombor maze hoó de, these are basket, in hodún dula, and ar ze asé, these are boxes, in hodún fiti. Héen gorí use gora giyé no? Sai. Baade ebela sair lombor maze hoó de, sair lombor maze, these are girls, in hodún mailuwain so, and ar ze asé, these are boys, in hodún morotfuain. Fañs lombor maze, these are cats, in hodún bilai, and ar ze asé, these are dogs, in hodún kumur. Héen gorí use gora giyé. Toi ehón saiyum de añára lesson 21, 21 lombor sobok, they, we, you. They mani hítara, tara, we mani añára, manúic bicí, you mani tuáñra, manúic bicí. Okay? Toi añára sai. Ek lombor maze, what are these? In ki? In ki? What are these mani in ki? Uggwáttu bera bicí duwa de etolla. Toi what are these? In hodún ki? In hodún ki? Héen goddé yá no? In hodún ki? In ki? Héen goddé. Toi juab diyé de, they are flies. They are flies. Toi ítara hodún masi. Toi masi. Flight, flies mani, fly mani masire buli hoó, flight mani ar de asé ure de ibare buli hoó no. Toi iba noun ikká giri ba, noun mani masi ikká giri de etolla noun hoó de, masi, masir nam iniya. Toi they are flies, in hodún masi héen goijjé. Toi dui lombor maze, what are these? In hodún ki? They are knives. They are knives. Toi de asé ki, in hodún dou. Toi knives hoó de doure buli hoó, surire buli hoó no. Añárar decór boddo lamba dou suri, ze hono dou surire boddo lamba dóriyo knives, toi knife buli hoó. Iba ekkánottú aró bicí diyan de etolla knives aiccí de no. Toi tin lombor maze, what are these? In ki? Toi de asé juab de de, they are trousers. Trousers. Toi in hodún pant, long pant iniya. Toi baade sair lombor maze hoó de, what are these? In hodún ki? They are clothes. In hodún bazu habor. Héen goddé yá no? Toi ehón saiyum de, read aloud, dóñr gorí foro. Is, this, they, at, there. Toi in loi aibó falla saibo ga. Sai na. Toi añára ehón saiyum de ere exercise. Look at the pictures and write the sentences in your exercise book, filling in the blanks with the missing words. Toi, these are hands. In hodún kuñri kura. Ducks. Okay? Toi bade what are these, iín hodún ki? They are, añárattú iín di are diya foribó yíano. They are ducks, iín hodún háñs, héen hoiyé. Toi dui lombor or maze saiyum de, toi these are birds, añárattú iín di birds liki diya foribó. These are birds, iín hodún faik. Toi añárattú ekkó iín di liki diya foribó de, uán iín di sual gora foribó de yíano, ekkán uor mikká tuli añára. Toi añárattú iín di what are these? Toi añárattú iín di what bade are these héen goijjé diya foribó, question mark asé. Toi are lagai diya foribó de, duwa de tolla, ekottu bare beci duwa de tolla are lagai diya foribó. What are these? Toi what are these? Toi iín hodún ki? Toi añárattú they are birds, iín hodún faik. Toi añárattú bade faik héen goijjé diya foribó. Toi bade sai na, ebela añára tin lombor or maze sai. Tin lombor or maze iín di añára what are these héen goijjé diyum, what are, toi iín di sual no, iín di de, they, jaise ki, añára iín di uor mikká saiya, ede uor mikká ede ki diyé de, they are clothes, they are clothes, borabor. Toi añárattú ede they are use gora foribó iánot saiya. Toi añára ehón saiyum de iín di, juab diyum de, they are dresses, dresses. Toi jaise ki maiyafuainor sáte óile dresses héen goi diya foribó, toi morotfuainor bade óile clothes héen goi diya foribó. Toi iín di sual goribo, what are these, iín hodún ki héen goijjé. Añárattú iín di gollár maze fura sak, what are these héen goijjé, question or maze liki diya foribó. Toi añára hoitte, toi they are shirt, they are clothes héen goijjé liki diya foribó. They are trousers héen goijjé diya foribó. Toi zendilla diba héndilla di fariba no. Toi sai na, uor mikká tuli ar ekkán gori. Toi ehón sair lombor or maze saiyum de, sair lombor or maze, toi iín di ódore juab diya foribó de ki, they are glasses, they are glasses, iín hodún fala, héen goijjé juab diyum, they are cups, iín hodún fiyala, sar fiyala. Toi héen goille iín di sual goribo de ki, toi what are these, iín hodún ki, toi iín di they are cups, they are cups, mani iín hodún sar fiyala, iín endilla gori boi diya foribó gollár maze yíano. Toi fañs lombor or maze juab diya foribó de, toi they are knives, mani hín hodún suri, they are plates, hín hodún asé sinis san héen goi diya foribó. Toi iín di what are these héen goijjé dóre boi diya liki diya foribó. Toi ar juab diyé de, they are plates, toi hín hodún sinis san, they are knives, toi hín hodún suri do, lamba do, boddo héen goijjé liki diya foribó, no? Toi hín endilla, ere dahot dahot asé hín liki diya foribó de ni gollár. Toi bade ehón saiyum de iín ki? Toi we are boys, añára hodún morotfuain héen goi diya no, we are, añára morotfuain. Boys morotfuainore hoó de yíano. Toi yes, you are boys, ói, ói, tuáñra morotfuain. Toi bade ere we are girls, añára hodún maiyafuain. Yes, you are girls, ói, ói, tuáñra hodún maiyafuain. Toi ehón ere bout dahá zar, chongdamiya ókkol dahá zar, toi school students ókkol dahá zar, toi fangka tangka hodún dahá zar, fan ten hodún dahá zar. Toi ere sai na, toi sentence or maze we are boys and girls, añára hodún maiyafuain ar morotfuain ókkol. Morotfuain maiyafuain ókkol niya, tara honna goré de ere. Toi we are children, añára hodún gurafuain só, añára dhoóñr manúic no, gurafuain só, héen niya no. Toi we are in school, añára school or bútore no, añára school or bútore. Toi ibá school or maze héen no hoibo, bútore hoibo, kiyólla tará school or bútore. Ehón ehón laici fonna foré de tállai, tará school or bútore asé de tállai. Hítara zodi hom se hom school or bútore tíyai tákto, añtto beraito, school or maze hono zone fusár loile tui horé, mui school or maze héen goi faitto. Yar rest fonna foré de aijjó, fonna forar maze kitab dórar maze asé de tállai, in school, school or bútore héen goi use gora za de no. Toi bade, uor mikká tuli. Toi we are pupils. We are pupils. Toi we are pupils. We are mani añára, pupils mani sukór futuli zibá asé uá, sukór bútore dúp futuli, hala futuli asé de, toi hoó no niya, añára hodún gurafuain só, añára hodún maincór sukór futuli, añára hono maincór ducmon no. Toi añára fottí zone hoi fari. Toi nizottú uggúa fua asé, yátoba zi só uggúa asé, yátoba morot fua só uggúa asé. Toi tuáñra mor fuare héen no goijjó, ibá mor sukór futuli, ibá mor foranor buru, Ibá mor jan foran, ibá mor sukór futuli, mor fua ibá, mor zí ibá mor sukór futuli, héen hoóde uwá añárar hotár maijjé, yaiyó híndilla use gorédde ítara. Añára hodún gura fuain zo saiya. We are boys and girls, añára hodún maiyafuain so, morotfuain so. We are children, añára hodún gura fuain. We are in school, añára eskulor maijjé fonná foridde. We are pupils, añára hodún maincór sukór futuli. Añára hodún sukór futuli. Añára dhoóñr manúic ó no, añára hodún maincór ducmon ó no, añára hodún hóraf ó no. Añára maincór dilor bútore adoijja, maincór sukór futuli héen gorédde no. Pupils, mani sukór futuli héen gorédde añára. Oke, buzí faillám no? Sai uor mikká tulí na. Toi uor mikká zeto tulilam, ki laf failam de? Are you boys? Tuáñra hodún morotfuain né? No, we are not. Hóde añára no. Are you women? Tuáñra hodún maiyafuain né? No, we are not. Añára hodún maiyafuain no. Are you girls? Tuáñra hodún maiyafuain né? Yes, we are. Hóde añára ói, añára hodún maiyafuain so. Notun notun maiyafuaindóre hóde niya. Toi baade 5 lombor maijjé, are you girls? Tuñí maiyafua né? Tuáñra hodún maiyafuain né? No, we are not. Hóde añára no, maiyafuain no. Are you men? Tuáñra hodún manúic né? Toi ibá MEN, men mani manúic ókkol, bicí manúic, dhoóñr dhoóñr burá manúic, bicí maincóre men buli hoó. Zodi i zahan maijjé M edde N or mazottí i zahan maijjé zodi A aitó, men mani eggúa maincóre buli hoó, toi hom maincóre buli hoó de niya, ekzon maincóre buli hoó. Zodi E diyé de men zodi óiye manúic ókkol, manúic bicí, no? Are you men? Tuáñra hodún manúic né? No, we are not. Hóde añára manúic no. Are you boys? Tuáñra hodún morotfuain né? Morotfuain so né? Toi notun juan fuain so né? Héen hoiyé. Yes, we are. Añára hodún gura gura notun juan fuain so, notun morotfuain so, héen hoiyé, no? Sai, uor mikká ekkán uore tuli. Toi baade 6 lombor maijjé, these are boys and girls, iín hodún, these are, iín hodún, boys, morotfuain né, and, ar ze asé, girls, maiyafuain né, héen gorí fusár goijjé de. They are children, hítara hodún gura fuain so. Baade aró tolottí hoódde, they are in my class, ítara mor kelasor maijjé, mor átor maijjé fonná foredde mor kelasor maijjé, héen gorédde no. Aró tolottí hoódde, they are my pupils, ítara hodún mor sukór futuli, mor adoijja sukór futuli, héen gorédde no. Toi uor mikká tuli na añára ekkán uore. Toi ehón read aloud, dhoóñr dhoóñr gorí fori, cloud mani miyúlare buli hoó, onorare miyúla dehór, house mani górore buli hoó, toi trousers mani asé ki, fenore buli hoó, hamor fen fallaiya, toi baade mouth mani galore buli hoó, sai na uor mikká tuli na. Toi ere golle geccí do. Exercise, iín uore iín ki foittám ere ar, ere fori de dana. Are you a boy? Tuñí uggúa morotfua né? Yes, I am. Endilla gorí ere pei gora gorí ere no. Ói, mui uggúa morotfua. Yes, I am. Íbar maáni óilde, ói, mui morotfua, héen gorí ere juab di diya. Toi ehón are you, añárattú golar maze are diya foribó, are you a boy, tuñí uggúa morotfua né? No, hóde no, I am not, héen gorí juab diya foribó. I am not, héen gorí juab, mui uggúa morotfua no. Toi, mani mui uggúa mailufua. No, I am a girl, héen gorí yián di likí dile yó fara foribó. No, hóde no, I am a girl, mui uggúa morotfua. Mui uggúa mailufua, sorry, héen gorí juab dibo de niya. Toi 3 lombor maze sual goredde, are you? Toi yián de are de lekí asé, golla ibár maze you diya foribó, are you a, yián de ek diya foribó, a man, tui uggúa manúic né, burá manúic né, héen gorí toi diya sual goijjé, toi tui zodi manúic no de óile, morotfua manúic no de óile, no, hóde no, I am woman, I am woman, no, I am not, héen dile yó di faribó no. Toi onottú hoód, mone hoódde endilla gorí diba de niya. Ekkán uore mikká tulí yián sai. Toi ehón añára saiyum de 4 lombor maze. Toi are you a man? Tuñí uggúa manúic né? Toi añára yián de ki diyum? No, I am not. Toi ar noóile óile, óile ói, yes, I am, héen gorí diba. Zodi no de óile, tuñí zodi manúic no de óile, no, I am not, héen gorí diba. Toi 5 lombor maze am I. 5 lombor maze am I a boy? Añárattú I a héen gorí diya foribó. Am I a boy? Mui uggúa morotfua né? Héen gorí sual gora foribó. Añárattú ibá sual goríbo de am ore miyónti diyóre no. Helping verb am ore miyónti di baade I. I lla buli am I ye itará ulla fulla óile moton sual loi de juab loi de gua no. Toi ya am I a boy? Emaye abbúaye mui uggúa morotfuane héen goijjé, sual goijjé. Toi ar zone juab dite, "Yes, you are a boy," ói tui uggúa morotfua. "No, you are not a boy," héndilla gorí juab diya foribó uggúa leginor maze, no? Toi óile ó, noóile noó, héndilla juab diya foribó de ni. Toi 6 lomboror maze, toi am I a girl, toi mui uggúa maiyafuane, yíante girl-or maze am zendilla asé, am diya foribó, I asé, añáratte yíante I no fai, añáratte I diya foribó, yíanor maze I asé, I diya foribó. Am I a girl, mui uggúa maiyafuane, héen goi nizor gán nize ar zonoré sual goijjé de no. Toi ibáye hoibó de, tui uggúa, ya ibá morotfua dahá zatto. No, you are a boy, tui uggúa morotfua. Ar noóile, no, you are not, héen goi, añáratte are not, héen goi diya foribó. Yíante you are not, girl-or maze are not diya foribó no, héndilla gorí ore pay gorí diya foribó. Toi 7 lomboror maze saiyum de are you, you lla buli are aiyé de wa. Toi héen goillé are zodi miyónti aile sualolla aiyé, are zodi fisotti zodi ódde óile mane juabolla buli aiyé. Ya ehón ar foila cútti diya foribó, are you girls, tuáñra hodún maiyafuain né? Tuáñra hodún maiyafuain né héen goi fusár goijjé, toi yián de maiyafuain hodún de buzá zatto, toi zasé yíante, yes, ói, we are, héen goiyére we bade girl-or maze are diya foribó no, we are, héen goi diya foribó. Ói, añára hodún maiyafuain. Toi héen goillé uore mikká tulí sai ekkán gorí. Toi ehón saiyum de 8 lomboror maze, okay? 8 lomboror maze are you, yíante are you boys, are you boys, héen goiyére juab diya foribó no. Toi are you boys, tuáñra hodún morotfuain né, héen goi juab diyé. Toi itará saádde morotfuain no, toi maiyafuain to. No, we are not, héen goiyére yíante juab diya foribó no, héndilla gorí ore. Ekká uore mikká tulí. Toi ehón ere saiyum de review exercises. Toi review exercises or maze saiyum de, look at the picture and answer the question is as in one. Zasé, ar zasé, 1 lombor maze saiyum example, A, where are the apple? Apple lua horé? They are on the plate, mani hín zasé sinis sánor uore héen goiyére óbola fori félailam de wa, toi hín loi aiccé de. Ar A sual gorédde, how many apples are there on the plate? Mani peletor maze, ziyán niki sinis sánor maze, houwa, hotowa, hodún, mani apple asé de, héen goiyére sual goijjé de yián. Toi ere maze sual goijjé de, where are the apples? Apple lun horé héen goi sual goijjé. Toi there are on the plate, mani hítara zasé sinis sánor uore, peletor uore buwá garaiya héen goiyére juab diyé. Aró tolottí sual goijjé de ki, how many apples, hodún apple are there, héren maze, on the plate, mani peletor sinis sánor uore, peletor uore, sinis sánor uore, sinis sánor maze houwa apple asé héen goiyére goniyóre fusár gorédde. Toi juab dedde, there are two apples, héren maze duwa apple on the plate, mani peletor maze duwa apple asé héen gorédde no. Toi héndilla gorí sai no añára ere. Toi 1 lombor maze ín ki dahá zar hoi zane, hoi no añára five, type, soup, tuk, kudun ere ki ki dun dahá zar, accá añára ere foille faijjum diya, tai ettu fori no añára saiboga. Toi añára ere saiyum de 2 lombor maze A sual gorér, B ye juab dibo no. A sual gorédde, where are the birds? Mani faikkún horé? B ye juab dedde, how many birds are there in the tree? Toi zasé ki, iba juab dedde homo sual gorédde. A yó sual goijjé, B yó sual gorédde no. Toi sai na. Toi ín beggín sual to. Toi añáratte juab diya foribó de ni 2 lombor maze A ye sual gorédde, where are the birds? Mani faikkún horé? Toi otoba faikkún doriyar maze, faikkún gasor maze, faikkún boi táikke rastar maze, hono ekkán juab diya foribó añáratte no. Toi B ye sual gorédde, 2 lombor maze B ye sual gorédde, how many birds are there in the tree? Toi how many birds, hodún faik asé de, hodún faik de, are there, héren maze, in the trees, mani gasor maze hodún faik asé héen goiyére goniyóre hoito hoddé héndilla ni. Toi etoba 100 asé, 100 asé, toi héndilla mani juab diya foribó. Toi 3 lombor maze A ye sual gorédde, where are the teapot? Mani sar mocókkua turungua horé héen goiyére sual goijjé de wa. Toi híba asé góror maze, otoba sular maze, toi hoidangor maze, tebilor maze hono ekkán juab diya foribó de niya. Toi ódore 3 lombor maze B ye arekká sual gorédde, how many teapots, how many teapots A E there? Hé? O, how many teapots are? Ibá er maze lofzó uggúa buzí giyé diya. How many teapots are there on the table. Toi how many teapots, mani hodún zasé ki fanir mocók are there, hér maze on the table, mani tebilor maze asé dé hodún, mani sar fiya, sar turung asé dé héen gorí fusár goijjé, sual goijjé dé no. Toi 4 lombor maze A ye sual gorédde, where are the cups? Mani sar fiyala uwá horé. B ye sual gorédde, where are the cups? Sar fiyala ún horé, héen gorí sual goijjé dé. Toi sar fiyala ún zasé tebilor uore óile tebilor uore juab diba diniya nize bade. Toi B ye sual gorédde, how many cups are there in the drawer? Toi how many cups, hodún sar fiyala, are there, hér maze in the drawers, ziín ki gasótta hodún baccú asé dé, baccúr uore, zasé in the drawer, mani gasór baccú asé dé, baccúr maze golaiya héen gorí diniya. Toi how many cups, hodún sar fiyala, are there in the drawer, mani gasór baccúr maze hodún, mani ki, hodún asé dé, gasór baccúr bútore hodún golaiya asé dé, sar fiyala héen gorí, mani fusár goijjé dé. Mani etóu asé, etóu asé, sar gasór baccúr maze etóu asé, etóu asé, 20 asé, 30 asé buli hoi juab diba diniya. Toi bade 5 lombor maze, where are the cats? Mani bilaigún horé héen gorí sual goijjé, bilaigún góror maze héen goríle górot juab diba héndilla niya. Toi B ye sual gorédde, how many cats are there in the box? Mani fitin maze. Toi fitin maze howá bilai asé héen gorí fusár goijjé dé no, juab diya foribó fitin maze. Toi zasé ki three cats in the box héen gorí juab diya foribó dini. Toi bade 6 lombor maze A ye sual gorédde, where are the pigs? Where are the pigs? Mani cúorgún horé héen gorí juab diye, sual goijjé. Toi añárattú juab diya foribó dé, cúorgún zeré óibok, héçe juab diya foribó. Toi B ye sual goijjé dé, how many pigs are there under the tree? Toi gasór tole howá cúor asé dé héen gorí fusár goijjé, gasór tole howá cúor asé, 10 wá, 20 wá asé, hín juab diya foribó, héto asé buli hoi. 7 lombor maze, where are the sweets? Sweets hoó dé mira ókkol, mira ókkol, lasótte es aiccé dé mira. Toi sweet hoó dé mirare, toi yá sweets dé toi lasótte es aiccé mira ókkol no. Where are the sweet? Mani mira ún, mitaingún horé héen gorí fusár goijjé dé no. Toi mitaingún zeré óibok, héçe juab diya foribó. Toi peletor uore, sinis sánor uore óile, sinis sánor uore mani juab diya foribó dini. Toi B ye sual goijjé dé, how many sweets are there on the plate? Mani sinis sánor uore howá, mani mitaing asé dé, mira asé dé, héen gorí fusár goijjé. Toi etówa mira asé, etówa mira asé, héen gorí juab diyum. Eddúr niya. Ze sual goríbo taré juab diya foribó. 8 lombor maze, where are the eggs? Mani dimaún horé, dimagún horé, héen gorí fusár goijjé, sual goijjé. Toi zasé juab dite, mani dimaún zasé bahár maze óile bahár maze, toi next hoó diniya baháre. Toi yáte bade asé dimaún zasé góror maze, sánor maze, galar maze óile galat, boulor maze, héen asé hoi juab diya foribó. Toi B ye sual goré dé, how many eggs are there beside the hen? Mani kuñrí kura dahé hoó dé uwá, dima hín. Toi how many eggs, hodún dima, hotowá dima, are there, hér maze, beside, dahottún, the hen, mani kuñrí kura dahottún howá dima asé, héen gorí, mani goniyóre hoité hoó dé uwá. Toi zetówa asé, 20 óile 20 wá, uggwá óile uggwá, duwá óile duwá. Toi asé dini héen gorí juab diya foribó no. Toi saiyum ebela. Ehón saiyum dé lesson 22, mani 22 lombor sebok. Toi what is he, she doing? What is he doing, she doing? Toi héen gorí ibá loi sual gora zaibo diya no. Toi ehón saiyum dé, what is she doing? Toi híbaye ki gorédde? Ehón ki gorédde híbaye? What is she doing? Híbaye ki gorédde? Toi she is sleeping, híbaye gúm zadde. Sleeping mani gúm zadde hoó dé no. Toi bade, what is he doing? Híte ki gorédde? He is swimming. He is mani híte, swimming mani háñsuredde, háñsuredde no, háñsuredde, swimming, háñsuredde. He is swimming, híte háñsuredde. Hálor maze, foiror maze, fanir maze, doriyar maze háñsuredde. Toi 3 lombor maze, what are they doing? Toi what are they aiccé dé kiyólla, are aiccé dé kiyólla, tará duizon dé. Ezzonottú bára bicí de, étalla 250 din ó ítarare de buli hoó zargói. Tará, what are they doing? Hítara ki gorédde? They are walking. Hítara áñredde. Áñredde, lencok gorédde, hán gorédde, no? Ó, sorry, hítara ham gorédde, bilor maze ham gorér. Miri kurér, háñri kurér, toi kit kola gorér, índila aní ham gorédde niya. Toi, what are they doing? Hítara ki gorédde? They are walking, hítara ham gorér. Uore mikká tuli sai. Toi ehón 4 lombor mazé saiyum de, what is he doing? Híte ki gorédde? He is eating. Híte hána hádde, híte hádde. Dini date sabaiyóre háde hánare eating buli hoó no? Toi 5 lombor mazé, what is she doing? Híbaye ki gorédde? She is drinking. Cahe dud fiyók, cahe nicá hók, cahe faní fiyók. Fiyé de híbare, fiyé há de híbare, duk kici há de híbare drinking buli hoó no? Faníre yó duk kici óre fiyé há foré, dudore yó duk kici óre fiyé há foré, nicáre yó duk kici óre fiyé há foré. Toi híndila niya no? Toi suñí há de, fiyé há de hínoré niya. She is drinking, híbaye faní fiyé de, dud fiyé de, nicá há de, nicá fiyé de. Toi read aloud, dóñr dóñr gorí foró. Fly mani mací, sky mani asmanoré buli hoó. Toi zasé, ar zasé, eye mani suk, uggúa sukoré buli hoó, cry mani hana de híbaré buli hoó, no? Toi añára ehón yiántu ki goijjúm de? Look at the pictures and write the sentence in your exercise book, filling in the blanks with the missing words as in 1. 1 lombor zendilla example asé, mesal asé, héndilla gorí añára te gorí dóin goddé. What is he doing? Híte ki gorédde? He is swimming. Ehón fori ailam de saibo ki baiya. Intan lodde, guallek, maze guallek buari ore añára intan lodde. Fonná sóiyi óiye né golot óiye test gorédde no. Intanor maze cúndor gorí asanor sáte guallek pe gorí faro né no faror, exam pe gorí faro né no faror, saá debo test gorí fariba né no fariba. Toi what is he doing? Añárattú ere maze ibá ki foijjé de, he foijjé de, she foijjé de. Toi ibá she no, sleeping hoi dibo, she. Cahe ze maile fua morot fua, mani iín hono añárattú héddun lela gorá no forer. Ki gorá foribó de añárattú maile fua morot fua mani forok gorí bec edde hom forok gorá foribó de no. Toi what is she doing? Híbaye ki gorédde? She is sleeping. Añárattú guallek maze liki diya foribó de, she is sleeping, engori liki diya foribó. Toi ar guallek maze what is, is diya foribó, she diya foribó, no? Toi baade ar 3 lombor maze what are, añárattú yiántu guallek maze are diya foribó, they doing. They likká asé, doing diya foribó. What are they doing? Toi ítara ki gorédde? They are walking. They are, hítara walking, ham gorédde, hén goiyóre guallek maze liki diya foribó. They are walking buli hoi lamba guallek, e lamba guallek ibár maze they are walking buli hoi liki diya foribó, no? Toi añára 4 lombor maze saiyum de, añára what are they doing? What are they doing buli hoiyóre fura sar likiyóre sual gora foribó, juab dite they are eating, hítara hána hádde no, hén goiyóre they are doing, hén goi guallek maze are doing, hén goiyóre liki diya foribó. Toi ehón saiyum de, what is she doing? Híbaye ki gorédde? What is she doing? Hén goiyóre añárattú leká foribó, sual gora foribó. Toi juab dite, she is writing. Híbaye blackboard or maze likédde, leká likédde. She is writing. Híbaye likédde, hén goiyóre juab liki diya foribó. Toi añára 6 lombor saiyum de, what is he doing? What is he doing? Toi ibá morot fua dóro, yátoba maile fua dóro, na zini ibá morot fua dóro. What is he doing? Híte ki gorédde? He is drinking. Híte, mani yátoba she. What is she doing? Híbaye ki gorédde? She is drinking. Híbaye faní fiyédde. He is drinking. Híte faní fiyédde, endilla. Morot fua maile fua bodoli gorí di faribá, incállah. Toi sabab ma zendilla asé endilla buli no, hono golot nái. Toi añára ehón uore mikká tuli sai. Toi uore mikká tuli saile review exercise 7. 7 lomboror exercise 7 no, 7 lomboror exercise no, review exercise. Toi look at the pictures and answer the question. Mani só foto unikká sai bade sualor juab de hén goddé. What are he, she, they doing? Toi ehón fori así de endilla mesala. Example, look at number 1. Hóde 1 lombor ikká só, what is he doing? Híte ki gorédde hén goiyóre, he is playing, híte kéladde hén goiyóre answer diya foribó no, juab diya foribó. Añára sai tola. Toi ere iín ki? Bol kéladde falla, háñsu uredde falla, ki ki gana gadde, gitar bazadde. Toi añára ere tolottí aibiya, 12 lombor, 13 lombor, 14 lombor, 15 lombor. Tolottí aibiya, sai, etiya, ere aiccé, sai na. Lesson 23, have, has, has loi saiyum. I have a book, mottí uggúa kitab asé. Tuáñttú ehón ehón átor maze laiccé, tuáñr haiyar loge asé dé sizoré fain gorí óre hoi fare dé, I have a book, mottí uggúa kitab asé. Do you have a book? Tuáñttú uggúa kitab asé néki? Sual goijjé yá. Do you have a book? Tuáñttú uggúa kitab asé néki? Engori sual goijjé. Asíle asé, náile nái. Juab diya foribó tuáñttú. Yes, I have a book. Ói, mottú kitab uggúa asé. Toi sual gorédde, do you have a pen? Tuáñttú uggúa kitab asé né? Héngori sual goijjé. Asíle asé, náile nái, juab diya foribó. No, I don't have a pen. Mottú uggúa holom nái, cai holom nái, héngori diniya. Toi uore mikká tuli. We have a pencil. We have a pencils. Añárattú sép kolom ókkol asé, pencils. Lastottú S diyé dé, hol sép kolom ókkol. We have pencils. Sép, añárattú sép kolom ókkol asé, héngori dé no. Toi sual gorédde sai yá. Do you have pencils? Tuáñttú sép kolom asé? Ekzonoré fusár loiyé dé. Yes, we have pencils. Mottú sép kolom ókkol furaiya asé. Toi do you have rulers? Tuáñttú pideng ham asé néki? Ruler mani pideng oré buli hoó no, pideng. Toi tuáñttú pideng asé né? No, we don't have rulers. Toi añárattú zasé mani pideng nái yó, héngori juab diyé no. Toi ere saidde ki? Ín ki? Ín sai. Toi they have rulers. Hítarattú ruler asé buli hoi juab diya foribó. Do they have rulers? Hítarattú mani pideng ham, pideng asé néki? Héngori fusár goijjé yá. Yes, they have rulers. Ói, hítarattú zasé pideng ham asé, ruler asé bo, no? Ruler hoóde, e pideng oré hoóde ni añára kitabor maze buwai diyóre holom loi dettani bolla pideng ham oré, fitkam oré hoóde ni, fitkam asé héngori diyé no? Toi ere mazé sual gorédde, do they have pencils? Mani hítarattú zasé sép kolom asé néki? Héngori sual goijjé. Sép kolom asé néki? Néki héngori sual gorédde yá. No, they don't have pencil. No, hítarattú sép kolom nái. Toi ehón saiyum de, Chocho has a cat, a kite. Chocho mani uggúa fuar nam, has mani asé, a kite mani gondire buli hoó, ekkán gondire buli hoó. Has lagai diya diyé de, Chocho hoódde ekkán namolla buli has aiyé, zodi I, you, we, they hoódde ítaralla have aiyé. Toi zehón ekkán nam sis bisor namolla buli yó has aiyé no. Chocho has a kite, Chochottú ekkán gondi asé, urade gondi asé. Toi does he have a kite? Toi hítattú ekkán gondi asé néki? Héngori wafes sual goijjé diya. Does he have a kite? Hítattú ekkán mani gondi asé néki? Urade gondi asé néki? Héngori fusár goijjé. Yes, he has a kite. Ói, ói, hítattú ekkán gondi asé, héngori juab diyé. Toi Mimmi has a doll. Mimmittú uggúa futila asé. Does she have a kite? Híbattú ekkán gondi asé né? No, she doesn't have a kite. Híbattú ekkán gondi nái. Toi baade 3 lombor maze, does the cow have a tail? Does the cow, cow hoóde COW, cow hoóde gai gorure buli hoó. Does the cow have a tail? Toi gai goruttú les asé né? Gai goruttú les asé né? Tail hoóde yá, TAIL, tail hoóde lesore buli hoó, gorur les, ciyalor les, lesore tail buli hoó no. Toi does the cow have a tail? Gai goruttú ekkán les asé né? Héngori sual goijjé diya. Yes, it has a tail. Ói, híbattú ekkán les asé, héngori juab diyé. Does it have a head? Híbattú uggúa matá asé né, holla asé né? Héngori fusár goijjé. No, it doesn't have a head. No, it doesn't have a head. Toi híbattú matá nái, matá nái, híbattú matá nái, goruttú matá nái ma. Toi baade uore mikká sai. Read aloud. Read aloud, doñr doñr gorí foró. Hair, suloré buli hoó. Tail, kuñror les, gorur lesoré buli hoó. Chair, kurusi haziraré buli hoó. Stair, liyaré buli hoó. Siri, siri hoó diniya. Train, reloré buli hoó. Train mani reloré buli hoó. Painting, painting mani pungsue goré de, rong tula dibaré buli hoó diniya, painting. Painting goré de. Manúic ókkol ar rúksue goré, pungsue goré, to rong zong, rong zong, rong lagaiyóre pungsue goré dibar. Toi añára aijja saiyúm de Allar matái eddúr, aijja 75 lombóror fatar maijjé. Toi video óilde de, ibá óilde video Myanmar English Textbooks Grade, Reader 2, Grade 3, toi part 9-or video uore din ibá ya, mani 75 page-ottú na, no? Cúkuriya. Toi ar zate beci beci gorí share goríba, toi noya member óile subscribe goríba. Toi acá goróm buzí faijjó bóliyore, toi ar gom laile share goríba diniya. Toi ar sár mor video lai Allaye zodi hoyat tuile, toi onora tará dua loi. Toi zate sár mor video lai, mani part 10-or video lai bóliyore acá goríba. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.